Bismillahirrahmanirrahim. Cara membuat ramuan herbal dari kencur jahe. Berikut cengkehnya. Cengkeh. Jahe dicuci, terus diiris-iris. Oke, perhatikan. Cukup sehari 2 kali sementara. Sudah siap, sudah dibersihkan. Tinggal nunggu air mendidih. Oke, air mendidih langsung dinaikkan. Supaya awet kita pakai termos, langsung masukkan. Jadi cukup 1 kali bikin bisa 2 kali pakai nih. Habis diminum sekali tinggal tuang lagi air panas. Terus ditambah ditambah cengkeh secukupnya, tambah garam sedikit. Secukupnya garamnya. Jadi sekali lagi bahannya kencur, jahe, sama cengkeh, sama garam secukupnya. Ditaruh jadi satu. Tinggal dikasih air panas. Simple. Ini namanya ramuan obat penghilang lendir. Obat batuk penghilang lendir. Oke, semoga bermanfaat. Jangan lupa di like and share-nya. Oke, siap saji.